I meas na fórnas fiara gael Dara le blianta beagnos, níl airthe le Cill Droichid chuir leis an éon craobh amháin a bhódar siar sa blion chábhail sa hocht. An ceannas fear fight ag Naas na Ríogh orthad le ceannas an Peile chábhail an nos. An mach an trío thuair sanna Cill Droichid, nó an gomáilach Naas na Ríogh ring lódaí cúig craobh sa chéile bhuachant beo. Bhí Corach bán Bernach agus Mánas Bernach sa Droichid nuad an chaibhlann chnúnach seo. Brown, give it spás for Huain. Conway, Tom Fort, Trom Gama. She fought if we had a Flynn a Hossa. Agus leis a hain sástalis. Agus tunna mér cool, score ma. Score ma ionach an sin. Agus animart an sin ó Fergal Conway. Bhí sé tití ar an tal an sin. Ach aidan sé, jofan sé an líor tamach agus an-score tóki an sin ó Kevin Flynn. Taki dash. Is sin irin. Ó hús na bliana bhí sé mi a taistil. Agus a gobir. Pass sin mi múid. Agus fátig Sinky. Sinky tí mogan slú a scór ní dóna bheith mór an scór ní tí mogan slú sin inniu. Spásaigh Násarí an tíbheile. McDermott. Stafad a Bernadíis an scóirle tá an das. Scór an légadí an dorla can fátig a ceann nimmert agus ceann das ó Kicksir. Ja, sin animart go deo Dara. Ar thug sé deis gon cosantóir glábháide an sin agus scór tuí go háháin sin. Tá Naas na Ríogh tosí de lús lásrach an seo. Tá fear fud an cool, is tíchúil sa glufa ceabh Canistino Donahue. Brófí tíocht amach Arís Brown. Iach mór go Cillian Brown fós. Gíor hoch an cín inis tá Cill Droichid. Lewis an Trophy Archibald. Is a gitóg, sin scór das ag Archibald. Tá chula scór ní sónach chuir ceanile a sin scór das lena chus béidir nach chula láidir ganile. Ní ach an náide tá ní gin go scórnaí fáte an seo an Corach go dtí seo agus an scórnaí go deo. Níl tá ééis go fáte ag aonlaiden ach an scóráil dinta na hibrií mунsear an na farce. Gwilyn chud dawn na léach. Cefir gwtal yn brisio. Chéadú mar sin go rá scóir in na fórne. As Cill Droichid éalaí rá chúlach an cín. Burna gearil tíbiste, tá fear tíbiste. Dawn sér bant leis seo. Burna fós gimar leis. Léad go húil an sin ó Alex Byrne. An cool go deo. Níor thug sé deis gon cool báide lábháide ar an líróid an sin. Féice muid an seo. Díanann sé seo ar fad an éonar tá Rob Fitzgerald gibhar chomh marcail ach ní féidir leis an seo agus tócaí go háil an sin ar an céiteag. Léad go húil an sin. Dara Curran, gan in scór ach calmáin fáte go dtí seo. Méad go an ceann a chrothún seo. Agus tá an nuair sé Mark Maguire. An scór go deo an sin ó Mark Maguire. Agus sói rud béad na feiceann an loféach na Somália chorba ach tá ceann ó cúigar go imidirí Naas na Ríogh stí in neach leis na cúin sin a tá sé sin fágáil spás an sin láhí na ansaí sin siad an lár. Tá na cosnaid brúta siar go mórachab. Sin an bhearna agus an cool ionach sin for Alex Byrne. An difrach go dtí seo. On the Archibald, Peile fáte which an siú ceann am siú. Tá scór cinúnach. Scór an tábhachtach an sin díreach ar leam bhí sé sin tasca go géire agus tóigh man sin ag Tony Archibald an sin. Crochaigh go man sin tóigh lena deasóig agus tharint deas an scór má. Profi an smooth taí tacu fáte Brown inis. Ag gear isteach. An nuair seo bhí chéic mar sé crín agus trá é sin ceann na chud mú thóg sé sin crógach an tin. Buaicphointí a gghearil sciúpaí a sin dintaige. Agus go leor imreoir tíocht Sinky go das. Agus Sinky ar an trasnan. Cínta an nimar go deo an sin ó Ryan Sinky. An dumí go deo tosbáinte agus cic ar an trasnan fáte an sin agus héit an op a crú chrocha fé Cill Droichid an sin le pointáil fáte deis choid gan sin ag Naas na Ríogh. Tanya Féidir as Naas na Ríogh, ní tam just Tanya bhí sin mas as Cill Droichid go dtí seo. Cool Alex Byrne, fósta in na fórne. Agus a fáte ag Eoin Doyle. Pass ag Paddy McDermott. Scór das, tá fear sé gimar tidás. Harbor chorach Paddy McDermott. Tá sé tuairt ananta spántas an seo. Ach animart an sin freisin ó Eoin Doyle. Bhí sé go gur Paddy McDermott tíocht ar thúil an seo. Thug sé an díreach thó, díreach ar an trasnan agus pointe ionta chaile fáte an seo ag Naas na Ríogh.